sehingga dengan izin Allah abi hadir di malam yang berbahagia ini. Juga penghormatan ulun tuan Hana Tuwasyid, yaitu kepada Abun selaku pimpinan pesantren Yayasan Al-Muttaqin, dan juga penghormatan ulun tuan yang teristimewa sekali, yaitu kepada para hadirin wal hadirat dan para tamu undangan yang katruh menghadiri dalam acara nibak malam yang sangat mulia ini. Sebelumnya kamu membuka acara nibak malam yang berbahagia ini, yaitu Nabi membuat dua sesi, yaitu sesi yang pertama yaitu materi ataupun tausiah daripada Abi. Kemudian nanti legendanya akan dibuat sesi tanya jawab. Ya, jadi oleh sebabnya legendanya wajib dan lumayan untuk Pak Abi. Nyo oleh panitia anda disediakan mic, yaitu untuk uragam dan urina untuk bertanya. Jadi hanya tak payah cerita, langsung laju legendanya datang dalam acara. Jadi di malamnya legendanya akan tak panggilkan, yaitu acara pokok katanya dalam memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan ditausiahkan yaitu oleh Abi Mudi kepada Abi. Kamu persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anara jami'al wujud bimaulidi sayyidil anam, ahmaduhu ala ma aulana minal in'am, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tanaha qailaha minal kurubil idham, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh dzu syafa'atil uzma yaumal izdiham. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladzina sabaquna bil Islam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yang saya hormati pimpinan Yayasan Al-Muttaqin, Abun dan keluarga, dan juga kepada Tunku Gesi Kampung Dayah Belang, Tunku Imum, Tuhaput, Tuhalapan dan tokoh pemuda, dan begitu juga kepada seluruh guru-guru kami yang hadir pada tempat yang mulianya, dan tak lupa pula kepada seluruh masyarakat baik yang agam maupun yang inang. Semoga memandum dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang berbahagia ini, kita berkumpul pada rumah Allah dalam komplek masjid yang penuh dengan keberkahan dan sangat mulia di sisi Allah. Sebaik-baik tempat di bumi adalah masjid. Kita datang ke sini tak lain dan tak bukan adalah karena ingin mendengar tausiah dalam rangka memperingati hari lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kenapa kita umat muslim
perlu memperingati kegiatan-kegiatan maulid. Memperingati kegiatan maulid tak lepas daripada rasa gembiranya seseorang atas kelahiran baginda Nabi. Memang kegiatan kenduri maulid merupakan tradisi, tapi dalam tradisi tersebut punya satu rahasia di balik tradisi tersebut, iaitu karena adanya rasa cinta kepada baginda Rasul. Kira-kira hana yang tak senangi, senang dah pubut tabah hubut, hana. Senang dah pubut tabah hubut karena nak rasa gembira, rasa bahagia, atih pu yang gedanya pubutnya. Memperingati maulid hana bisa lepas daripada sosok yang ada di belakang atau di balik maulid tersebut. Sosok di balik maulid tak lain adalah sidra manusia kekasih Allah yang Allah berfirman dalam sebuah hadis kudusi, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Seandainya bukan karena engkau wahai Muhammad, bukan karena engkau, ma khalaqtul aflak, aku tidak akan mencipta alam jagat raya ini. Allah dalam hadis kudusi ini sebut bahawa dunia dan alam jagat rayanya dicipta oleh Allah karena mengagungkan Nabi Muhammad. Termasuk na getanya orangnya karena Allah mengagungkan Nabi Muhammad. Dan berdadu pula getanya orang mukmin bahawa kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nikmat paling raya yang pernah Allah beri untuk umat manusia. Dalam sebuah kitab disebutkan pernah terjadi dialog antara Nabiullah Daud dengan Allah Ta'ala. Nabiullah Daud ditanya kepada Allah, ya Allah, nikmat terkecil yang Anda berikan kepada umat manusia apa nikmat? Allah ni pegah nikmat terkecil yang Anda berikan ke umat manusia adalah nafas yang mereka hirup setiap saat. Nafas oksigen yang gedanya hirup setiap saat untuk keberlangsungan hidup gedanya adalah nikmat paling kecil, hana bernilai paling kecil yang Allah berikan untuk umat manusia. Tapi bila nikmat terkecilnya necok pulang oleh Allah, atau netun oleh Allah, atau kenetun nepelambat, hana mudah untuk tak hirup oksigen, kira-kira tanya sibuk atau hana? Pasti tanya akan merasa susah dan kalang kabut. Kalian pada-pada yang kau liket waktu berat-berat corona, kiban sibuk urang bak minta tabung oksigen, kiban tak sibuk urang bak minta nafas untuk mangat beg putuh nafas. Padahal di sisi Allahnya nikmat paling ubud. Nikmat paling ubud yang Allah berikan kepada manusia. Tapi ketika Allah membuat nikmat tersebut kurang lancar, kan gesetup, kurang lancar, sibuk dan repot manusia luar biasa. Kemudian Nabiullah Daud ditanya kepada Allah, ya Allah, apa nikmat yang paling raya yang pernah Anda beri kepada manusia? Dijawab oleh Allah Ta'ala, nikmat paling raya yang Anda berikan kepada umat manusia adalah kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata sosok baginda Nabi Muhammad nikmat terbesar yang pernah Allah beri ke umat manusia. Tetapi sebahagian umat Islam ketika mengingat nikmat yang paling raya tersebut, biasa-biasa mentang, hana merasa gembira, hana merasa bersyukur. Memang ciptanya manusia biasa gabuk bak atau ubud. Ya kan? Bak atau yang ubud-ubud, masalah yang ubud-ubud, ini yang gabuk. Yang raya-raya biasa hana. Hidung urang kai sembayang dan tapuhan akidah kada biasa mentang. Aci kemiona urang yak cukeh. Yak cukeh penghasilan tanya, ekonomi tanya, nyan gabukkan ni. Biasa tanya gabuk persoalan kanat. Soalan kanat bu,
Persoalannya ubud-ubud. Ada bengih kurang pi atas ubud-ubud. Kadang-kadang masalah ubud, masalah beuk sagai. Masalah kambing ni tamang dalam poh tayo nya je ke pakai. Nya jika perkataan dengan manusia, tayo ubud-ubud biasa je ke gabu. Ata yang raya dumna raya nikmat gebi Nabi Muhammad li Allah, itanya tanggap yang sangkan nikmat. Dan kan sebatas Allah memberikan Nabi Muhammad sebagai nikmat terbesar untuk umat manusia. Tapi dijadikan tanyo yang menjadi umat Muhammad sebaik-baik umat yang pernah Allah hidupkan di alam jagat. Al-Quran, Allah berfirman, kuntum, bismillahirrahmanirrahim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian adalah khaira ummah, sebaik-baik umat ukhrijat linnas yang pernah Allah berikan, yang pernah Allah hidupkan untuk manusia. Tanya mulia di sisi Allah karena Nabi Muhammad, kan karena rod. Karena Allah memuliakan Nabi Muhammad, maka tanya mulia. Karena Allah mengagungkan Nabi Muhammad, maka getanya dicipta oleh Allah. Makanya ke Nabi Muhammad lah sosok nikmat yang Allah berikan yang paling terbesar, yang nikmat tersebut bisa berpengaruh kepada tanya menjadi makhluk termulia. Dan kan sebatas ohnan getanya umat Muhammad umat paling awal tamang surga. Dalam sebuah hadis Nabi ni pegah surganya gepeharum di atas para nabi-nabi dan rasul, sehingga lun nilai yang tamang dalam syurga baru jid ke tamang nabi-nabi yang lain. Dan syurganya gepaharim li Allah ke umat-umat yang lain, sehingga umat lun nilai yang tamang dalam syurga. Dumna Allah Nabi istimewa umat Muhammad udip di dunia paling telat, kan menjelang ke kiamat dunia tanya udip, tapi ketika tamang syurga paling awal. Umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Hud, Nabi Saleh dan Nabi-Nabi yang lain, yang urangnya kau udip di dunia kira-kira ribuan tahun yang lalu, tapi waktu tamang surga paling telat. Tapi umat Muhammad tamang surga paling awal. Dumna kemuliaan Nabi li Allah ke umat Muhammad sampai Rasulullah, salah sirah Rasulullah iaitu Nabi Musa cemburu waktu nekalan. Dumnara Nabi Musa cemburu sampai neken li Nabi Musa ba Allah, ya Allah, umat yang paling awal tamang surganya nepejek ke umat lain. Tapi Allah ni tolak permintaan keinginan Nabi Musa, sehingga Nabi Musa juga ni mohon ba Allah, ya Allah, menyuhan Nabi umatnya je ke umat lain, kaka nepejek lain mentang bejek ke umatnya. Nabi Musa yang akan mendapat pangkat sirah Rasulullah, tapi mantang punya keinginan untuk menjadi bahagian daripada umat Muhammad. Tanya yang hana payah telaki tapu, hantam pernah tak mendoa ba Allah, ya Allah ni pejit long ke umat Muhammad? Hantam pernah mutebayang pitanya menjadi bahagian daripada umat Muhammad? Allah takdirkan menjadi bahagian daripada umat Muhammad. Nabi Musa ni laki ba Allah, tapi Allah tolak. Tetapi yang sangat saya sayangkan, Allah kita kedir tanya menjadi bahagian umat Muhammad, tapi tanya hana merasa beruntung, tanya hana merasa bersyukur, tanya hana merasa mulia karena Allah ditempatkan tanya bahagian daripada umat Muhammad. Dan bukan sampai di situ saja, sampai-sampai Rasulullah dalam kitab-kitab disebutkan le hal-hal yang ketika Allah Nabi pilihan kepada umat. Maksud Nabi pilihan, ya Rasulullah mentang udip, syariatnya kan hana gekok palai lo. Bisa-bisa sabuh amal ibadat pada awal jih harim, pada duduk kagak bolehkan. Bisa-bisa pada amal ibadat pada awalnya sunat, duduk berubah menjadi wajib. Bila Allah gebi pilihan atas sabuh amal ibadat kepada Rasulullah antara wajib dengan sunat,
Rasulullah ne pilih yang sunat demi untuk ringan ke umat. Mungkin nak ni dengar cerita-cerita legure. Contoh sembahyang tarawih. Rasulullah hana pubut tarawih, yang lagi kitanya pubut. Truk malai 10 malam. Rasulullah ni sembahyang tarawih cuma leh malam. Malam 20 27, 25. Pasal riwayat 20 leh, 25, 27. Tunuku Rasulullah nak merumpak ling Ramadan karena kawafat. Sehingga malam keput watai urang kabeh mutamun rame karena kamegah na sembayang yang hantam broken dalam bulan Ramadan. Urang kabeh tebit, Rasulullah nan tebit. Sehingga sebuah orang tayang pun dijawab oleh Rasul, khasyitu an tufrada alaikum. Lun khawatir, lun takut Allah wajib sembahyang tarawih ati kata. Mutumai limang mentang kiban tinggal itu, ulang sembahyang tarawih. Sembahyang limang, yang imam bah watai di urang semalam, kadang-kadang hantam 4 dah pubut. Ulang yang tarawih wajib. Ini hana wajib sunat. Yang sunat hana mendalih, hana kesiksa dak tinggal. Tapi yang wajib gara-gara hana dah pubut mendapat hukuman kesiksa dengan neraka. Artinya Rasulullah lebih pilih pilihan untuk keringanan ke umat ketimbang yang memberatkan umat. Dan bukan hanya sampai di situ. Dalam hadis-hadis yang lain disebutkan Rasulullah ni tanya mbak sahabat, pukah syafaat dunia ke orang yang takwa? Disebut oleh Rasulullah, syafaatkan ke orang takwa atau malah syafaat Rasul diberikan juga kepada orang-orang yang bermaksiat. Cuman ingat, maksiat kan kunci mendapatkan syafaat. Tapi orang bermaksiat, Allah akan memberi syafaat melalui Rasulullah ketika mereka telah diberi sanksi atau hukuman. Syafaat Rasul hanya dibatasi ke orang takwa atau ke ahli maksiat nabi syafaat Rasul. Cuman telak becut. Telak becut artinya harus tamang dalam neraka. Sudah baru nabi syafaat. Kira-kira saya tanya, tim bantu orang yang hana tim dengar tanya. Sinasira orang caleg, hana gedukung ngoknya, tim bantu. Han. Tapi Rasulullah dum tanya handa patih pu yang dipegah oleh Rasul, talanggar pu yang dipegah oleh Rasul, tapi Rasul nabi isi syafaat kepada orang-orang yang berbuat pelanggaran. Nya etno mentang tak ingat jasa dan kebaikan Rasulullah ke getanya umat. Layak katanya hana merasa gembira atas kelahiran beliau. Hana layak. Wajar dan wajib katakan. Katanya merasa gembira dan senang ketika mengingat kelahiran sebuah nikmat yang paling raya. Tak ingat jasa orang mentang ipelepah tanya dari penjara. Kira-kira urang raya nama ngatin hana ni kunjung urangnya. Nasira orang kebanturan lelih dari penjara. Dia merasa berjasa orang yang sehingga menyuruh raya hana dah kunjung merasa hana senang hati tanya orang. Kira-kira Rasulullah jasa Rasulullah kan hanya dilepaskan tanya di penjara. Rasulullah melepaskan kitanya daripada siksa yang abadi di akhirat. Rasulullah melepaskan kitanya daripada siksa neraka yang kekal selama-lamanya. Dengan sebab Rasulullah tanya menjadi mulia. Dengan sebab Rasulullah Allah ciptakan katanya. Dumnan jasa Rasul, mio katanya hana merasa gembira atas kelahiran Rasul. Nyo jitakeun katanya pukeun kurang waras. Maka nahaba ulama al-ihtifal bil maulid la yuhtaju ila dalilin sahih. Memperingati maulid hana perlu dalil yang sahih. Bal yuhtad ila qalbin sahih. Tetapi yang dibutuhkanlah hati yang waras. Yang hati tanya warah, pikiran warah, mandum urang senang ketika mengingat kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah sendiri ketika mengingat urau kelahiran beliau, Rasul nepubut sebuah amal ibadat iaitu puasa. Umat Islam cara mensyukuri nikmat Allah dengan beribadat.
ibadat banyak cara. Ada kala berpuasa, ada kala sembahyang, ada kala baca Quran, ada kala bersedekah. Ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat pakan puasa orang Senin, Nasul Rasul zalika yaumun wulitu. Orang Senin uralun lahir. Uralun gepelahir oleh Allah. Wa yaumun ub'asu, dan uralun geangkat je ke Rasul. Jadi Rasulullah sendiri ketika mengingat ura yang di mana ura tersebut lahir Rasul, ura Senin, Rasulullah syukuri nikmat Allah dengan cara berpuasa. Tanya masyarakat Aceh pegat maulud, pegat bulannya golembra, gop nanti ura Senin pegat. Tanya tradisi maulid pegat bulan, mulai Rabiul Awal sampai Jumadilah akhir, tapi na yang bak gop tip malam Senin pegat maulid. Mahan hek tak? Han hek cara je beda. Pegat maulid tip malam Senin, nandoh cara pegat maulid bak gop tip malam Senin na lagi di Palembang. Cara je masing-masing mebu 2 buah bungkuh atau 2 buah kotak. Tabo bungkuh baju kero, tabo bungkuh sedekah. Terus bak tempat majlis baca selawat, berzanji atau selawat-selawat yang lain. Anak getausiah masjid, anak baju kauri ada yang gemai kerau no. Ini anak tebuk kau. Tengok saya ada pegang mulut, yang panitia anak tulis malam nak tengok. Abang tengok pegang mulutnya harus bergap berayut hat. Maka ada pegang hitung 3 tengok. Tapi punya pegang maulid tip malam Senin, nyan bebe kadar kemampuan bu yang ketagu di rumah baju ke keluarga, gemai lebih baca untuk sedekah. Jadi hana susah, hana ribut. Jadi memperingati maulid kan bukan hanya bulan yang lagi getanya tradisi di Aceh, tapi tip ura Senin. Rasulullah ni puasa tip ura Senin. Kemudian cerita yang lain lem. Abu Lahab. Abu Lahab mati katnya ketika mentaudib Rasulullah. Leh mati Abu Lahab, salah firo saudara dari Abu Lahab yang juga paman Rasulullah, iaitu Abbas. Sayyidina Abbas beriman kepada Rasulullah. Tapi Sayyidina Abbas pada sabuh malam nilai ba Allah, ya Allah ni peduh ziat saudara lun Abu Lahab lun kalen keadaan kaya. Pada sabuh waktu gemelempo oleh Abbas. Gemelempo yang lam lemponya gepegah haba dengan Abu Lahab. Ditanya mbak Abu Lahab, hai Abu Lahab puatra ge pelaku oleh Allah keron. Abang kedepu Abu Lahabnya idai kape ngaknyan mengganggu Rasulullah. Lihana gedukung Rasulullah hang getem iman, gepe ganggu Rasul, gesakiti Rasul. Gepegah oleh Abu Lahab, long lagi yang ka gepegah Al-Quran. Long makhluk yang paling gepihina oleh Allah dan geazib dengan siksaan neraka. Sehingga ternayat kusuh ke Abu Lahab. Bejat-bejat orang lain hana ternayat. Lagi yang turun ke Abu Lahab. Abu Lahab turun ayat tabat yada Abi Lahab. Jadi gepegah oleh Abu Lahab, walau Allah geseksa lun, tapi tip malam Senin dan ura Senin lun geperingan azib di Allah. Nyan Abu Lahab yang pasti kekal dalam neraka selama-lama. Pak tadepu kekal dalam neraka selama-lama, turun ayat tabat yada Abi Lahab. Asal neraka dan kapasti 100% hana ragu. Tapi tip ura Senin geperingan azib li Allah gara-gara watelahi Nabi Muhammad senang tat lahir anak kumun gepe merdeka lamit yang bernama Suwaibah Al-Aslamiyah. Orang Arab zaman harta yang paling ged dan yang je kebangga lamit. Orangnya tanya hana li lamit, hana daturi teh yang bangsa lamit. Mungkin harta terbaik batanya nak sebahagian ada rumah, nak sebahagian orang kedai, nak sebahagian orang motor, beda-beda. Yang harta yang paling terbaik. Orang Arab harta paling terbaik lamit. Maka saat orang yang senang luar biasa lamitnya gepu merdeka, bebaskan untuk menampakkan kegembiraan dan kesenangan. Ketika lahir keponakan anak kumun Abu Lahab yang bernama Muhammad,
Abu Lahab ke pegat pesta. Pegat pesta gehoi bina masyarakat dan dike kawan urang ramai ge merdekakan Suwaibah Al-Aslamiyah untuk menunjukkan rasa senangganya atas kelahiran Nabi Muhammad. Nyandum urang kafir asal neraka gebi balasan li Allah karena kesenangan atas lahir Nabi Muhammad. Sehingga kepegah li sarah sila ulama yang bernama Al-Hafidh Syamsuddin Muhammad bin Nasir Ad-Damsyiki, pegah li beliau menyathira orang kafir yang pasti tamang nuraka dan tren ayat tabat yada Abi Lahab merumpak ringan azab gara-gara senang atas kelahiran Nabi Muhammad. Kira-kira thira orang mukmin yang lahir bak mak gekan dalam keadaan iman, udip dalam keadaan iman, mati insya-Allah dalam keadaan iman, senang ke lahir Nabi hana mempak tepu. Patih lah kan. Hai patih. Jadi akai na warah. Ni akai tanya warah. Masa kafir ringan azab, tanya orang mukmin ubudkan kalam iman, udip dalam iman, mati insya-Allah dalam iman. Hana merumpak faedah tepu wate senang ke lahir Nabi. Ha mungkin. Nya ke makaji pegah dalam hadis-hadis, cinta kepada Rasulullah adalah salah sebuah tanda keimanan seorang. Keimanan seorang tak ukur dengan cinta ke Rasul. Malah cinta ke Allah han betul. Tanya cinta ke Allah menyegalam tak ikuti Rasul. Dalam ayat Allah ni berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Ni pegah bak Nabi Muhammad. Tak pegah bak umum bak masyarakat, tak pegah bak manusia. Ni kata cinta ke Allah ikut lun. Yang menandakan antara cinta ke Allah dengan ikut Nabi hana bisa dipisahkan. Maka cinta kepada Nabi Muhammad, senang atas kelahiran beliau adalah tolak ukur keimanan seluruh. Kemudian cara tak peringati Maulid le cara nan dipegah li Al-Hafidh Ibnu Hajar Asqalani, beliau yang mensyarah kitab Sahih Bukhari yang bernama kitab Fathul Bari. Oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani disebut napit boh cara memperingati Maulid. Cara yang pertama memperingati Maulid dengan membaca Al-Quran. Ia mungkin hanya menjadi tradisi masyarakat ayo. Membaca Al-Quran salah satu cara kita memperingati Maulid. Apa hubungan antara Quran dengan Rasulullah sehingga kita baca Al-Quran? Salah satu bentuk rasa senang tayo ada kelahiran Rasul. Pertama kita yakini Qurannya adalah kitab petunjuk Allah yang Allah turunkan kepada Muhammad. Yakin? Pasti orang beriman ya? Yakin. Kira-kira dia tanya senang ke sira orang. Nak senang tak baca buku orangnya? Ohnya kali zaman baca buku, zaman nonton YouTube. Kira-kira dia senang ke sira ustaz atau sira ulama. Nak senang ni nonton ceramah ustaz tersebut by YouTube. Senang. Senang. Tanya senang ke Rasulullah, ya harus senang baca Al-Quran. Orang pegah senang ke Rasul, tapi hana getim baca Al-Quran, ya berarti hana sesuai antara hati dengan apa yang kepegahan. Tanda betul tanya cinta ke Rasulullah, salah satu tanda atau indikator adalah gemar membaca Al-Quran. Posisi Rasulullah dengan Al-Quran sangat dekat. Sehingga saat sahabat ditanya Mbak Siti Aisyah, isteri Rasulullah, kiban akhlak Rasulullah. Pernah seoleh Aisyah, kana khuluquhu Qur'anan. Adalah akhlak Rasul itu Quran. Artinya asal Quran dengan perangai Rasulullah hanya bisa dipisahkan. Maksudnya le, budak tungku dia sadum. Tungku gebut kok jah kitab kata mat. Kadang-kadang perangai katnya dengan asal lang kitab beda. Yang ngepegah dengan yang ngepubut beda. Tapi Rasulullah hana. Sehingga Aisyah hana pegah kana khuluquhu Qur'anan, akhlak perangai Rasulullah Quran memandu hana beda. Nyoban kedekatan Rasulullah dengan Al-Quran sehingga tak baca Al-Quran jika salah satu cara memperingati Maulid. Tanya yang kurang belanja, kalau mudah rezeki ke bilik Allah atau napeng le kebutuhan peleh lain. Nyobek jid ke hati otai tamang mulut ya Allah Quran.
Ya berakal lauk Quran bulan Ramadan, kalinya pergi perubahan masjid bila mulut pi benar lauk Quran. Ya berakal dah bertamak Quran bulan Ramadan tok, kalinya bulan mulut pi bertamak Quran juga. Kita ni kok pu yang kabut Quran bulan mulut. Cara peringati Maulud termasuk buku Quran. Kalinya hana peng ngam loitik belum mana. Aku lembu Quran dan Quran apa ya belum kan air mo. Yang termasuk salah satu cara memperingati Maulid. Kemudian hubungan dalam antara Quran dengan Rasulullah, sama-sama pemberi syafaat. Al-Quran memberi syafaat untuk manusia. Rasulullah memberi syafaat. Tapi perlu diingat, lebih besar syafaat Rasul ketimbang Al-Quran memberi syafaat kepada umat. Tahdali. Rasulullah Nabi syafaat kepada umat sehingga terubah orang yang maksud Nabi. Tapi Al-Quran dalam sebuah hadis ni pegah li Nabi, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Yang kata-kata li ashabihi perlu terpahami makna. Baca Al-Quran kata Rasul. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Al-Quran itu datang pada hari kiamat syafi'an li ashabihi. Memberi syafaat bagi ashab. Kira-kira sama bahasa memberi syafaat bagi yang baca dengan memberi syafaat bagi ashab. Beda. Ashab orang yang selalu menyertai Al-Quran, ya kan ashab. Qari orang yang baca Al-Quran, walau hanya sering atau kagak baca keng qari. Ashab orang yang menyertai Al-Quran, nak baca ti ura baru yang gekeun ashab Al-Quran. Quran baru ibi syafaat ke orang yang sering baca, yang sering baca ibi. Rasulullah terubah orang maksiat Nabi syafaat. Jadi sesama pemberi syafaat. Rasulullah pemberi syafaat, Al-Quran juga pemberi syafaat. Cuma nurunnya yang terjadi dalam masyarakat tanya, masyarakat kamlai jiuh dari Al-Quran. Dan ia salah satu tanda-tanda akhir zaman. Dalam kitab nak sebut le salah siro dari ulama kalangan tabi'in. Tekun tabi'in yang orang udip masa sahabat, merempak dengan sahabat tapi hanya merempak dengan Rasulullah. Dalam Islam nak heboh generasi yang diakui oleh Nabi generasi terbaik. Tah generasi terbaik pertama generasi orang yang udip semasa dengan Rasulullah yang gekeun sahabi atau sahabat. Kemudian yang kedua generasi orang yang pernah bertemu dengan sahabat tapi hanya bertemu dengan Rasul, gekeun tabi'in. Kemudian yang kedua orang pernah bertemu dengan tabi'in tapi hanya bertemu dengan sahabat, gekeun tabi'in. Nyan heboh generasinya, nyan generasi yang diakui oleh Rasulullah. Dalam sebuah hadis Rasul bersabda, khairukum qarni summal ladzi yalunahum summal ladzi yalunahum. Sebaik-baik kamu adalah orang yang hidup satu abad denganku, orang yang pernah bertemu denganku. Kemudian orang sesudahnya, kemudian orang sesudahnya. Ini istilah dalam bahasa kitab sahabat, tabi'in dan tabi'in. Salah sira ulama dari kalangan tabi'in yang bernama Imam Ad-Dhahhak. Imam Ad-Dhahhak nasabah ucapan beliau ni perkirakan kira-kira leblah boh abad yang kau likut. Tiribel hertoton yang kau likut le Imam Dhahhak nan pegah dalam sabah haba beliau bahwa akan datang sabah masa manusia sibuk dengan obrolan-obrolan. Ya'ti 'alan nas zamanun taksuru fihi al-ahadis. Akan datang manusia itu satu zaman di mana orang sibuk dengan ahadis. Ahadis jamak dari hadis bermakna obrolan atau bicara. Para ulama menafsirkan maksud daripada zaman yang le ahadis, zaman orang sibuk dengan media sosial. Kira-kira tanya kena pakai Android, mandum nak pakai Android. Orang yang nak pakai Android kena aplikasi WhatsApp, salah fungsinya untuk obrolan. Kena aplikasi Messenger,
Sebuah fungsinya untuk obrolan. Obrolan bahasa Indonesia, nyo bahasa Inggeris kan setting obrolan tabosnya. Katanya pegah apa. Jadi orang bermedia sosialnya sibuk dengan media sosial, nyo kali ke prediksi ke perkirakan le orang jamun teribel hertoto dengan kau ikut. Akan teruk masa orang yang sibuk dengan obrolan-obrolan. Kemudian Imam Dahak ni pegah wa yabqal mashaf alaihi ghubarun la yundar fih. Al-Quran ketika itu alaihi ghubarun, di atasnya debu, la yundar fih, tidak dilihatkan. Urangnya nak terjadi katanya bukan. Kata terjadi. Ini HP hana mabe. Nah orang yang HP menumpak mabe. Hana. Jadi gereja bak tanya nabe gereja. Pada pu bata gereja yang mungkin mabe HP, ya. Atau pak long gereja kukuru. Atau gereja apa PPI ano lah moto, yang mungkin mabe. Tapi yang rata-rata orang HP yang numpak mabe. Karena gusuk tapi saat gusuk buka le WhatsApp, buka le Messenger, buka le Facebook. Hai numpak mabe api. Tapi Al-Quran pasti mabe. Mihalan batih cina warmoh den. Cina warmoh ni ajing Al-Quran mabe, cuma beda puabe tu baik puabe lipih pudit pula saja. Yang mabe pasti mabe. Jadi apa yang terjadi urangnya kali ke perkirakan le ulama jamun. Urang awalnya karena tauhid dengan Allah Taala, urang saleh. Kadang-kadang gebuka mata hati li Allah dia kekalan apa yang akan terjadi di akhir zaman. Nya ke Al-Quran punya hubungan yang sangat erat dengan Rasulullah. Maka ni pegah li Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani salah satu cara ada peringati Maulid memperbanyak baca Al-Quran. Kemudian yang kedua, cara memperingati Maulid dengan memperbanyak sedekah. Sedekah yang dimaksud di sini kan hanya memberi makanan umum. Berarti nak cara yang kelih dengan memberi makanan. Cara yang kedua memperingati Maulid memperbanyak sedekah. Udah sedekah dengan makanan, sedekah dengan mata benda, dengan materi-materi yang lain, dengan peng atau dengan barang kapu mentang yang dicok manfaat le urang hotel dah sedekah. Hubungan sedekahnya dengan memperingati Maulid, karena sedekah termasuk perbuatan yang sangat galak oleh Rasulullah. Sehingga dalam hadis-hadis tentang masalah bala, hana yang bisa menolak takdir Allah kecuali sedekah. Hana yang bisa menolak takdir Allah kecuali doa. Jadi hal-hal yang dengan sedekahnya Rasulullah anjurkan kepada umat dan luar biasa sering Rasulullah anjurkan bersedekah. Kira-kira menyatanya senang ke sira urang kan tinggal ingat teh kepu yang sering kepegah li urang. Termasuk perkara ibadat yang sering ucap-ucap ulang-ulang li Rasulullah itu persoalan sedekah. Maka mengeluarkan sedekah salah sebuah bentuk yaitu memperingati Maulid. Pada 17 nanti ingat 17 Agustus pakana perlombaan lagi panjat pinang dan segala macam hubungan dengan 17 Agustus. Pada diperiksa sejarah yang permainan ni pegat di Belanda jamun tip pubangai rundanya. Tapi tak pegat tip 17 Agustus karena ingin tanik pegat peringatan kemerdekaan. Yang padahal hana merdeka bebut. Cukup jai tanya mentang dijajah orangnya. Dan benedepu 17 Agustus Belanda yak puas tubuh segai ke dia kampung. Pu yang email lejih sampai orangnya mentang tinggal. KUHP yang produk Belanda mentang berlaku di Nanggro tanya sampai orangnya. Tanya ke Nanggro Islam, Nanggro yang penduduk ji orang Islam. Tapi sistem dalam Nanggro hanya berlaku dalam aturan Islam. Tikula SD, SMP, SMA nya tak Belanda mi. Nya ke Habalung, Haba tokoh nasional. Tokoh nasional nak pernah dengar Nur Khalis Majid, salah siro cendekiawan Muslim. Yang kan meninggai hana trip le meninggai Gus Dur sama hana salah lu. Nur Khalis Majid nak sebuah buku yang berjudul Bilik-bilik Pesantren.
Mungkin bukunya nak blow no Hanali. Hanali dalam peredaran paling menyona secara online. Dalam buku bilik-bilik pesantren ditulis oleh Nur Khalis Majid, seandainya Indonesia tidak pernah dijajah oleh Belanda, kita tidak mengenal pendidikan yang namanya SD, SMP dan SMA. Kiban si pendidikan Indonesia pesantren. Sawaina santri, sawaina pesantren di Pulau Jawa, bekan di Aceh di Pulau Jawa. Sawaina pesantren dengan lahir NKRI. Apa pesantren? Yang pegak perjuangan Hari Pahlawan di Surabaya. So yang pegak perjuangan melawan penjajahan Belanda, kalangan santri yang kepelopori oleh Kiai Hashim Asy'ari. Santri. Kalau mana TNI kawaina santri. TNI dibentuk oleh Indonesia merdeka. Kalau mana Polri kawaina santri. Seandainya Indonesia hanya dijajah oleh Belanda, pendidikan Indonesia model pesantren. Kajian pendidikan musapat inang ngagam lam tabuh ruangan. Pendidikan sok ilu sok baje jobo belong SMP dah jam lu bentung. Ya kan? Kalau nya baru pakai lu panjang. Urang ka balik mentai busuk lu bentung nyamun. Nyan mudah-mudahan menang pendidikan yakin dengan atai Islam. Tak Belanda mean. Tengok anda sadar kadang-kadang tak fikir kan merdeka penuh. Merdeka Belanda iwo ipu tubuh kagai nang roro ipu yang email lagi termasuk undang-undang yang berlaku ronyo sebahagian besar mentang ada Belanda ba. Nyo ke dum hana merdeka ubebut tatim peringati tip tahun. Yang Rasulullah ni merdeka tanya ubebut dari penjajahan, ni merdeka tanya daripada penjajahan hawa nafsu, ni merdeka tanya daripada penjajahan kekal dalam neraka, tapi hana merasa bergembira atas kelahiran Rasulullah. Maka apa yang lembagah di awal benar iaitu hanapah pikiran menyana orang yang pegahan jet pegat peringatan maulid. Ujian lah. Kau ujian berpunah kena apa ke luah tak mendarat ke. Kemudian yang kelih cara memperingati maulid iaitu dengan cara memperbanyak memberi makan. Nyo yang menjadi tradisi turun-temurun masyarakat Aceh. Memberi makan nyo termasuk perbuatan yang sangat disukai oleh Rasulullah. Sehingga dalam hadis-hadis nepegah ketika Rasulullah ban hijrah ke Madinah yang sering anjurkan oleh Rasul di samping memberi salam kepada siapa saja yang kita temui, Rasulullah juga menganjurkan untuk memperbanyak memberi makanan. Nyo kemungkin yang sampai orangnya mantang ge praktek di masyarakat nyo. Jadi pegat kanduri wate ura maulud nyo termasuk salah satu cara memperingati maulid. Jadi perbah guna cara. Pertama membaca Al-Quran, kedua bersedekah, ketiga memperbanyak memberi makanan. Sehingga tradisi masyarakat Aceh dalam memberi makanan pada ura-ura perayaan tertentu nyo berlebihan. Makna berlebihan, menu hanjut si macam dua macam. Padahal orang yang kepajuh kan dua macam kan. Tapi menu mendekan nasi kambing kuah sayur lo. Yana kuah sayur yang mihun, mi raya, buah itik. Alian mai tik dalam dia kan nabah nak pelai mai le yang boy tik pi benar mai tik pi benar alian asoi tik yang pi hanjut apa macam nak masak kecap nak masak putih nak masak merah macam model nyo berlebihan lagi nyo hana gecela. Nah dua perkara tanya bila berlebihan hana gecela. Pertama berlebihan dalam bersedekah. Kedua berlebihan ketika memuliakan tamu. Nyo hana gecela. Tapi punya berlebihan bak tempat lain gecela. Sehingga bak tung wudu. Padahal tung wudu kan ibadat. Tak pakai ia secara berlebihan gecela makruh hukum. Mesti tak boleh gayung save ia untuk tarah muka lega. Yang menyotayak rah muka pakai leher boh gayung. Yang hukum ji makruh. Israf hukum. Nang kita tulis israf. Israfnya melampaui batas atau berlebihan.
Tabur gayung sip untuk leher rah muka. Tapi handa pakai untuk leher ketiga mentah. Sehingga taco lain 2 buah gayung tu. Padahal hak roi 2 buah gayung tu yang kasip sampai darah haki. Ya kan israf. Truk ba uzuk hanagat israf gecela. Dalam Al-Quran innallaha la yuhibbul musrifin. Allah hana galak ke orang yang berlebih-lebihan. Tapi na 2 perkara yang hana gecela berlebihan. Pertama bersedekah, yang kedua memuliakan tamu. Ini juga gepraktek di masyarakat Aceh. Masa god sedekah 50 ribu. Tanya 1 juta tajuk. Yang ke berlebihan. Berlebihan. Juga ke orang pekan mairan je utat. Igat 50 ni kan je 50 ndang antara je tertuh puji utat beda dengan orang lain. Yang ke berlebihan. Tapi berlebihan dalam bersedekah hana gecela. Berlebihan dalam memuliakan tamu lagi sip. Dia kana abu, kana ingkut goreng sikrek, kuah tabur bangkung kasip. Nya kupu boite, si mano, si ete, kuah sayur pitruk penuh macam, sayur brokoli, sayur bayam. Yang berlebihan. Tapi berlebihan karena memuliakan tamu hana gecela. Yang baik dia tak pegak nak tahu baju. Tinggal mubadzir. Tapi selama hana mubadzir, selama hana terbuang-buang, berlebih-lebihannya hana gecela. Kemudian yang keempat, cara memperingati Maulid dengan membaca syair pujian kepada Rasulullah. Tah syair atau lagu-lagu le kau tulis le ulama. Na syair Barzanji, na syair Simtud Durar, na syair Diyaul Lami dan leletat macam selawat dan syair-syair yang kagak susun oleh para ulama. Tinggal lagi tanya tak baca, hanjit tak baca kero dia orang yang punya keahlian dan punya suara yang merdu untuk membaca syair-syair tersebut. Yang petboh ne pegah le Ibnu Hajar Asqalani cara memperingati Maulid atau hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, yang pertama tentang masalah Maulid. Kemudian karenanya suasana tanya udip di akhir zaman. Udip di mana tanya le dalam hal-hal yang handa turile tah butoi tah salah. Lun juga merasa penting untuk saling mengingatkan. Persoalan kedua, bahawa uronyo tanya udip dalam kondisi yang fitnah. Tanya udip dalam kondisi fitnah. Di mana udip uronyo lebih gat ilmu ketimbang memperbanyak amal. Tahdali Rasulullah nana pegah dalam sebuah hadis, innakum qad asbahtum fi zamanin kasirun fuqaha'u wa qalilun khutaba'u. Fi zamanin kasirin, yang disebut pada zamanin kasirin. Fi zamanin kasirin fuqaha'u qalilin khutaba'u. Nabi nekeun bak sahabat. Urang dra nekeun bak sahabat li Rasul, uronyo udip bak sabuh zaman yang letat urang mupum agama, tapi ditat urang yang jarang bak pidato dan ceramah. Yang masa Rasulullah. Masa Rasulullah urang mupum agama luar biasa. Tapi yang jarang pegah haba, jarang bak menyusun kata-kata untuk pegah habanya nanti. Kasirun mu'tuh kalilun su'aluh. Urang dra nekeun li Rasul bak sahabat, orangnya udip bak zaman letat orang yang mau memberi tapi sedikit yang meminta. Masa Rasulullah orang berlomba-lomba memberi, berlomba-lomba infak, berlomba-lomba bersedekah. Sehingga saking letat orang mejuk bersedekah, anak tu tajuk kerana ditat orang lelaki. Sebab orang yang anak lelaki hendak jejuk orang kau tersinggung kah? Nah perasaannya, nah ditanya napeng tu, mempluh na langkih tu. Tiba-tiba tajak kejuk sedekah mengribel orang. Yang tersinggung pun tenang. Biasa tersinggung kan tenang. Karena yang kejuk mengribel, yang tersinggung. Cik kejuk orang tu, tersinggung. Mungkin langkih mempluh, mandajak benda orang kejuk sedekah tertu, tersinggung. InsyaAllah anda tersinggung. Nya langkih mempluh, mandajak orang kejuk sedekah teribel, tersinggung na. Jadi masa Rasulullah, orang yang memberi ledak taat. Tapi orang yang meminta, dit. Sehingga sahabat hendak tu nak sedekah.
Tengah na riwayat-riwayat cerita yang tengah sedekah na yang meriwang maksud lah. Juk keponyo juk kepo lain boleh sembul orang sat lah matanya. Nyandum letat orang gemar dan galak dalam memberi tinggal sedikit dalam meminta. Ni pegah dari Rasulullah bak zamannya, yang maksud zamannya belah abad ni kau likat tahun udip Rasul. Al-amalu khairun minal ilmi. Al-amalu fihi khairun minal ilmi. Beramal lebih baik daripada ilmu. Maka para sahabat tabi'in dan tabi'in orangnya berlomba-lomba dalam memperbanyak amal. Sehingga menyebut dalam kitab dia dengar cerita ulama zaman yang sembahyang tuk leher tu rakaat, nya orang Yahudi bak masa-masa yang tu. Orang udip bak masa-masa leher tu ton le Rasulullah, orang Yahudi masa 200 ton le Rasulullah. Malam baru balon sembut. Nah cerita inan Imam Muzani nya murid Imam Syafi'i. Menyahang gerempok sembahyang jamaah sabah wate. Sembahyang yang sama 25 ge. Mangat merempok pahala yang sama. Tak sembahyang jamaah gebi derajat li Allah 20. Nah 20 riwayat. Hanya pada dalam pegah mangat mufhum. Tak sembahyang jamaah ketimbang tak sembahyang sidro nya bandingan pahala haji 25 bak sabah riwayat, 27 bak sabah riwayat. Mungkin dari ceramah hidungku pegah yang paling le. Tapi nak ada riwayat kan. Nah yang pegah 25, nah yang pegah 27. Imam Muzani mia sempat sabah wate hana ge sembahyang jamaah asa mesti atau insya taknya hana ge sembahyang jamaah. Yang ge pubu insya 25 ge. Kan tiga. Nyandum geperbanyak amalan li urang yang udip bak masanya. Kita tanya 20 rakaat sembahyang tarawih bulan Ramadan. Siapa yang bak ngan baca raya ni? Tangai padung rotek ka, yang malang ke padung ka. Nyandum haik li. Ai bukti yang kala itamang 20 waktu. Itamang 20 waktu kam lai so. Padahal saat-saat istimewa dalam bulan Ramadan na bak 20 waktu. Ini harus diingat. Saat-saat istimewa dalam Ramadan, saat-saat penentuan, babak-babak semifinal dan final, na di 20 waktu. Kan 20 yuk. Justru 20 waktu mulai kosong. Nandukan penyebab kosong, 20 waktu. Salah satu tradisi yang berlaku batanya, iaitu getanya tak pegat perayaan uro raya mulai dari uro pun kedua kali. Sehingga mulai malam 27, 25, 26, 27 khusus ummi-ummi atau orang inang kam mulai sibuk bersiap kuih. Sehingga tarawih terabaikan. Padahal malam-malam yang na Lailatul Qadar sahajuji ke pabih wate dengan ibadat kan dengan sibuk pegak kuih. Bagop na tradisi yang berbeda. Nyelum begah karena kali pernah lungjak. Di Nangro Yaman, di Hadramut, lam puasa 2 tahun engkau likut, lun pernah tinggal di 12 huruf. Lun kalan menjelang akhir bulan Ramadan, lun sampai 20 si kurang Ramadan ini. Kan si huruf tu kena huruf raya baru lungu. Kan makin kurang masjid, makin bertambah. Rupanya salah satu penyebab yang mungkin kita cok ke pukan bahan pikiran walaupun hai dah buka perubahan. Salah satu penyebab urangnya gepegat uro raya besar-besaran uro ke si kurang uro raya atau uro ke-8. Cara ji uro raya pun pegat sembahyang uro raya bengah alian salam-salaman jak bak rumah keluarga dekat. Alih hana pegak kegiatan tapule intik malam langsung baca Quran dan pedang jamaah lam cuman tarawih tagai hanale tengah puasa 6 urau kedua langsung masyarakat meserentak puasa 6. Suasana alam puasa 6 sama lagi dalam Ramadan cuma beda hana tak tarawih. Qiyamul lailna, witirna, tahajudna, baca Quranna, jamaahna, ya hana tarawih. 6 uro selesai puasa 6 kengkau uro ke-7
Ura ke-7, ura ke-8 baru pegat ura raya. Bedah orang yang kunjung, jak bak gure, jak bak ulama, jak bak saudara jiu. Jadi karena ura raya baru kepegat bak ura ke-8 ura raya atau ura ke-8 Syawal, ura ke-10 Syawal. Orang wate malam 25, malam 26, 27, 28, 20 kurang Ramadan, hana sibuk buat persiapan buat orang raya mentang jauh. Sehingga masjid penuh. Orang baca Quran makin bertambah ramai karena berada di saat-saat terakhir. Ini telah tabuh penyebab pakan bak gop makin penuh masjid saat-saat terakhir, pakan bak tanya paling kurang, pakan bertambah kurang. Yang menurut pemikiran long, cuma untuk dah buat perubahan yang susah. Hasil hero yang dah buat perubahan ni pihak sepakat mentabuh kampung. Bersepakat mentabuh kampungnya coba kalinya dalam bulan puasa, urut raya kalinya tengok baik tamu urut raya bak awal urut raya, tamu urut raya bak urut ke-8. Hasil je belum tanya orang bidi ke ramai orang merantau. Dah pegat lagi ni hiwo cucu, hiwo anu, hiwo ado yang tengah dalam perantauan. Urutnya gua urut raya pun urut kedua. Musapu tanai rumah lontong tan tapu tan kana mungkin sit. Gua ipai langsa, gua ipai bekam baru kena, terus kena. Ilmu puasa mendum. Mungkin sit payah, nang rotanya payah ndu dak pegat tan. Kecuali mereka nak pegat di nama pribadi ro ditakap ego, nya ilung halung urut raya ilem yo golom selesai puasa 6. Sehingga dia saat-saat menjelang akhir Ramadan hana sibuk dengan hal-hal yang di luar puasa. Dia lebih sibuk dengan hal-hal lain. Masuk orang yang biasa agaknya mekat si orang megang. Yang Melayu malam 25 kat sibuk minta limo. Man raweh nali tapu nali Quran nah nampak baca li kat sibuk kan dengan tanya 4 limo murah. Tanya yang buka kuih kat sibuk yang minta tepung, minta bahan tu ke kuih. Nyo ketara saboh yang membedakan. Jadi kembali ke hadis yang dipegang di Rasul Buno, al-amal fihi khairun minal ilmi. Beramal bak watanya lebih baik daripada ilmi. Kemudian Rasul Nabi sabuh peringatan wasayati akan datang sabuh zaman. Wasayati zamanun akan datang sabuh zaman. Qalilin fuqaha'uh kasirin khutaba'uh. Dithat orang yang mufhum agama tapi le orang yang jid pidato. Kira-kira orangnya le kan? Tanya orangnya tinggal untuk tamita mubalik tinggal dah pegat pilihan lagi orang undang artis. Orangnya enggak menan no. Orangnya le orang enggak menan watai pegat undang mubalik tinggal gumpakat saja nyo so undang. Mesti pelai kepegah ahli masyarakat bubek tarumpak piuh kim. Yang kamu so ju so undang. Yang kiwan cara bek tarumpak tup abah kim lebih. Oh pelai mesti tanya klik yang kamu so undang. Tergantung. Karena orangnya kadamun dit orang yang mengerti pemahaman agama le khutaba. Khutaba yang lafai jamak mufrad je khatib. Khatib orang yang pegahaba. Le orang yang carang pegahaba, yang carang berkhutbah tapi yang mufhum agama betul-betul dit. Sehingga Imam Suyuti ni pegah dalam kitab beliau, Imam Suyuti nya udip abad ke-10. Kira-kira 500 tahun gaulikut. Pun pegah oleh Imam Suyuti al-alim indal awam man sa'idal mimbar. Orang alim dalam pandangan orang awam yang di mimbar. 500 tahun yang gaulikut berarti cara menilai kira orang malim dengan hana malim, kuasai mimbar, cara ngepidato malim. Yang hanjir pidato nya ada 20 tahun nak gebut, ada naik membelah ke kata mak ke sembut, hana malim kena hanjir pidato. Ya kan? Ya hata yang ketulis kan kata terjadi orangnya. Menan bentuk penilaian masyarakat. Kemudian pegah li Rasulullah sallam kasirin sualuh kalilun mu'tu. Kalilin mu'tu lethat orang melake tapi dithat orang yang bi. Nya kata terjadi. Nya zaman orang melake ubu-ubulung hana tahu orang melake pak jalan. Paling bak warung-warung. Orangnya yang bak warung pina, yang bak jalan peduk drum pina, yang mai proposal yang tabuh macam. Ada cukup jauh orang Melaka. Pi orang bi dit. Aci ni orang pekan. Cini biling dari bunga sampai tuput pada merona orang gade yang tamang lang gede. Tak eleh pelorong guru.
Ana mentama. Pi nak gebi menduk. Hana biasa awal le kemah le. Kemah nunggu yang buka kedai kalau lagut. Yang kadang-kadang bak la kemah pegah kalau melagut ini kan sulit. Nak lagut kan melega. Nak lega kau rumah belah. Pi dah kemah nunggu ana lagut lem. Ana menang kata mutu, sulit. Jadi letak orang Melaka orang mubidit. Dia pegah di Rasulullah al-ilmu fihi khairun minal amal. Ilmu bak watanya lebih hebat daripada beramal. Nya katruk lamun lebih hebat bila ilmu ketimbang tak perlu amal buat sunat tapi ilmu hana. Pakal lebih hebat ilmu. Nya baik dalam pun salah cok timbulan kan makna ji lebih hebat ilmu hana ada anak sembahyang pijit. Maksud ji lebih hebat bila ilmu ketimbang ilmu kurang tapi sibuk rongan beramal-amal sunat. Karenanya zaman fitnah anggu. Zaman fitnah mio tanyo hana ilmu hana yang bisa membentengi tanyo daripada kehancuran. Dalam hadis yang lain Rasulullah ne pegah akan terjadi fitnah di akhir zaman. Fitnah nan depu lah. Nya fitnah kan fitnah tace. Dalam hadis Rasulullah sering disebut kata-kata fitnah di akhir zaman. Makna fitnah terjadi kesamaran hana tak relate tah yang betul tah yang salahnya akan fitnah. Letak hal-hal yang membuat tanya mendapat murka Allah yang akan fitnah. Yang maksud fitnah ni. Kan fitnah pegah kegak melikut. Dia pegah Rasulullah dalam hadis akan terjadi fitnah di akhir zaman. Orang ketika bengah dalam keadaan iman support kerja kafir. Jadi mio jamun ubu-ubu tanya, mio jak tikula je je kafir. Tinggal runci getam baik ajak kula je je kafir. Yang badai metun berujuk kafir. Tapi mio Quran mio dalam hadis di akhir zaman kebuah Nabi kan metun je kafir. Lam tiuro bengah mentang iman support kerja ke kafir. Artinya pengaruh untuk orang merubah akidah atau merubah keimanan cepatan. Tapi dia hendak khawatir Rasulullah nan pegak-pega. Tah pega nan pegak Rasul illa man ahyahu Allah bil ilmi. Kecuali orang yang Allah hidupkan dengan ilmu. Tanya menyogebi ilmu oleh Allah. Tatim ya'bud, tatim murno, tatim temanyang yang termasuk dalam orang yang Allah hidupkan dengan ilmu. Karena ilmunya cahaya. Tanya yang nak cahaya taturi tah yang gat tah yang nagat. Maka ilmu getanya orang udip di akhir zaman, ilmu lebih hebat daripada memperbanyak amal sunnah. Tapi sayang le masyarakat yang hana getim gunakan manfaatkan waten tu ilmu. Di Makassar, dan depan Makassar, Sulawesi, naga pegat penelitian di sebuah kampus. Nyelon dengar ceritanya dari Habib Segaf di Bangil, Jawa Timur. Kira 2 bulan kau ikut lon ziarah ke Jawa Timur. Cerita oleh Habib Segaf, ipegat penelitian legop Ciploton trip tengku kan wate yang singkat. Ciploton dipegak penelitian seluruh Indonesia. Mungkin cak sampel pada bawah daerah seluruh Indonesia untuk dinekalan dumna masyarakat Indonesia mengenal orang yang punya ilmu dan mau belajar ilmu kepada ulama. Hasil penelitian tersebut sangat mencengangkan. 15%. 15% masyarakat Indonesia yang geturi tah tengku dan getem murna ilmu bat tengku. 15%. Anala. Mungkin kampung Dayah Belang termasuk dalam 15%-nya. Alhamdulillah. Anala masyarakat yang getem mugurai yak beut. Di tak tahan. Kah nak puhireun dia buat pengajian di urang teruk. Sebab memang roh lah 15%-nya. Maka nekalan apa yang terjadi di lapangan. Le tak tat orang pubut ibadat tapi hanasa. Nah contoh kasus lagi daerah Aceh Timur Watu. Yang cerita ngelong yang pernah ya sumbut pedalaman. Tajak kerap biwate Fijim teruk. Dari jalan raya tajak dalam Arab Fijim. Nah masyarakat inan yang 10 ton hana gemana jenuh.
Gepikir mana junub wajib kurung mendina, nyamu hubungan suami isteri sah ana payah. Yang kibai ibadat kau yang kamu pelotun, sembahyang dalam keadaan mentang junub, mentang ada raya. Mentang na pemahaman dalam masyarakat tanya, beda fikir tanya, karena tanya nak udip pengajian di kampung, nak balai pengajian samping rumah, nak majlis ilmu, nak buat tim malam Jumaat, dah fikir masyarakat lain sama kita yang mandung lah tentek. Letak masyarakat yang kalau mufhum pemahaman agama yang atas dasar. Bernun mentang debit cina kalan anak muda watai sembahyang. Jina kentah. Mia hanayak bet. Sembahyang sok bajai ketat. Tanya sok bajai ketat, bajai slim fit. Watai tak sujud kan mentarik. Ilewa pilewa ketat, ilewa mentarik uyup, bajai mentarik watu. Dia bak batasan rak likut yang batasannya berada di bawah pusat. Yang berarti nampak aurat. Sembahyang nampak aurat betul. Hansah sembahyang. Mutun nak sah sembahyang. Ada kadang kusyuk dak sembahyang legend hanya perkara uji. Sembahyang yang betul hanya perkara legend. Hitam na bak ngon ni, baik perkara yang jika saja nayo ke. Agak perkara yang mentang-mentang dalam jelas ku saja nayo bukan. Orang yang sah sembahyangnya yang lebih karule beli. Yang orang pasti hendak sah sembahyangnya hai karule beli. Yang le tak tat tengku, le tak tat uronyo masyarakat tanya ibadat sembahyang belum sah. Bela anda berah lain. Main jadi pertanyaan besar, ke pemaah. Tak biarkan diri dalam kebodohan hana ilmu. Na yang ke pemaah. Tapi dua buah syarat. Yang tu nak cok kesimpulan kero masyarakat tanya naik tamang lan dua buah syarat gepemaah membiarkan diri dalam kebodohan. Yang pertama, orang jahil yang gepemaah li Allah han berdosa karena agaknya hana ilmu. Pertama, orang yang udip dari ubud sampai raya jiuh dengan orang yang nak ilmu. Han apa kita manya? Dalam bahasa kitab tulis man nasya'a ba'idan anil ulama. Orang yang tumbuh berkembang udip katnya jiuh daripada ulama. Ulama ke maksudnya bukan ulama karismatik, kan ulama MPU. Itu dah berai kampung kamu anak ulama MPU, kampung kamu anak ulama karismatik. Ulama yang maksudnya orang yang nak ilmu yang katanya butuhkan. Dia dah nak sembahyang di bancara tatung wuduk besar. Baik watai tarah muka inotok rak ke kena tan kenang. Dia tarah jarak inotok ber tersilap bajai be bulut kena terus bazingkeh nak kenang kan nak tahu wudu. Nah orang yang mufhum je purna cara wudu, berarti nak ulama dalam bidang wudu. Walau katnya nak mufhum dalam bidang lain. Man nasya'a ba'idan anil ulama, orang yang balahir bak magakan raya sampai balik sampai dewasa ba'idan anil ulama. Jiuh dengan orang yang mufhum ilmu, yang agaknya kepemaah. Hanapak yang murno. Kira-kira masyarakat tanya naik jiuh daripada orang yang mufhum ilmu. Mia orang yang udip di Aceh pesisirnya yakin long ti gampung na riak buat. Pulai PD yakin long ti gampung na balai pengajian, beda kendai raya. Ada anak ti gampung, sabah kemukiman pasti na balai pengajian, pasti na tungku yang semua buat. Berarti mia orang daerah ini gebiarkan diri hana mufhum ilmu agama, nya gaya hana termasuk dalam orang jahil yang ma'zur, jahil yang gepemaah. Yang kedua, jahil yang gepemaah li Allah mangkaruba ahduhu minal Islam. Terjemah bahasa tanya orang yang tahu masa dengan Islam. Artinya orang yang bantamang Islam atau dalam masalah ikun muallah. Kira-kira kampungnya nama muallah hana juga. Muallah hana, orang jiuh dengan orang mufhum ilmu hana. Berarti mandua hana alasan yang terbiarkan diri dalam kebodohan mendapat kemaafan dari Allah. Maka orang Aceh, khususnya Aceh yang udip binihnya, pesisir mulai dari Bandar Aceh sampai Aceh Timur, nyo hana termasuk dalam jahil yang gepemaah. Terbiarkan diri dalam keadaan jahil ilmu agama, dua buah dosa. Pertama, dosa salah tak beramal. Kedua, dosa membiarkan diri dalam kejahilan. Mana go buai dengku menyo orang alim yang dua buah dosa, orang jahil sabar, yang jahil yang gepemaah. Betul, jahil yang gepemaah. Man jahil, kita yang udip daerahnya hana termasuk dalam jahil yang gepemaah.
Maka ino ke pelai da pudip majlis ilmu. Pelai da pudip tempat beut. Idanya mungkin le tak beut kerana umur ka, lanjut ka dewasa, mungkin tak beut lagi anak-anak santri tak beut badaya. Tapi da pudip majlis-majlis ilmu lang kampung. Karena tanya udip di zaman fitnah, hanya ilmu yang mampu membentengi tanya daripada terjebak tanya dalam fitnah akhir zaman. Dan ilmunya bertengku tepu adalah warisan Rasulullah. Tanya bunuh tak peringati maulid kerana senang atih kelahiran baginda Rasul. Dan bunuh kali lempegah baginda Rasulullah rahmat dan hadiah dan juga nikmat terbesar dari Allah yang diberikan katanya. Tapi apa yang menjadi warisan Rasulullah hendak tim lestarikan. Rasulullah hendak warisi harta benda, tapi Rasulullah hendak warisi ilmu. Ilmu yang kepubuat le tungku le gure-gure adalah warisan dari Rasulullah. Dan dengan warisan Rasulullahnya getanya terhindar daripada fitnah di akhir zaman. Orangnya hendak teori tah yang betul tah yang batil. Karena yang pegah kebatilan kadang-kadang orang mensurban. Yang pegah kebatilan orang pakai baju koko. Yang pegah kebatilan orang mengupiah. Maka ino kepelai ilmu. Tanya tak ukur sabohnya betul, sabohnya salah. Baik karena orang pegah. Tapi tak ukur sabohnya betul, sabohnya salah karena ilmu. Yak ber ilmu bak gure yang jelas pak yak bernya. Baik bak gure yang nak pernah gadah ke 6 bulan 64 2 gua ka hari sembut. Jelas pak gak beut, kuta keruang. Abu kuta pi jelas pak gebeut. Jelas pak gak beut sama langa. Abu sama langa pi jelas pak gebeut. Jelas pak gak beut belam ladik. Ulai titi dan daerah-daerah yang lain yang kira-kira gurenya jelas bakso gebeut dan gure gaknya pi jelas bakso gebeut. Yang keinan tayang gure. Sebab no yang pegah atas-atas na betul tapi kadang-kadang yang pegahnya urang yang berlagak sama lagi ulama. Maka ini baik terpengaruh. Ilmu yang bisa memagari tanya baik terjebak dalam fitnah dan baik tak ukur betul atau hana betul karena urang pegah. Tapi pahami ilmu, watak ilmu kana genarih ilmu barang gasa wujud pegah, menyamantang lagi genarih betul, menyokali lagi genarih salah. Maka dengan menjaga warisan Rasulullah tersebut, insya-Allah tanya akan aman daripada fitnah di akhir zaman dan tempat yang selalu melestarikan ilmu, insya-Allah tempatnya sama seperti melestarikan warisan Rasulullah. Berhubung waktu aplikasi jam, nanti tamang dalam sesi yang kedua, sesi tanya jawab. Silakan Tungku Temanyang, apakah berkaitan dengan masalah maulid ataupun masalah-masalah yang lain. Baiklah para hadirin semua, beliau kita tamang dalam sesi tanya jawab kepada panitia tolong persiapkan mic kepada orang ini dan juga kepada orang yang mengarang. Nyo tanya maju. Belum berdiri, yang mudah bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lebih mulia, dalam satu kajian dengan ini pernah disampaikan bahwa dorongan untuk melakukan maksiatnya ada dua. Pertama, yang didorong oleh hawa nafsu dan juga yang didorong oleh bisikan syaitan. Cuma yang dorong oleh ciri-ciri maksiat yang didorong oleh syaitan dan ciri-ciri maksiat yang didorong oleh hawa nafsu sehingga mengatakan doa kita cara tangani ini. Ada jawaban Nabi yang mengucapkan terima kasih. Terima kasih. Dorongan tanya untuk berbuat jahat kan dari iblis tu. Maka ji sebagian masyarakat merasa bingung ketika Ramadan karena ada hadis yang pegahlah Ramadan ngikat garanti iblis. Tapi kalau mentang orang berbuat jahat. Ternyata yang mendorong manusia berbuat jahat bukan hanya iblis.
Pertama, ada iblis dari bentuk jin, bangsa jin. Kedua, anak iblis dalam bentuk manusia. Yang kelih hawa nafsu, yang keempat hubbud dunia, galak ke dunia. Nyebut perkara yang mendorong sirara orang untuk berbuat jahat. Tapi yang diikat oleh Allah cuma tak boleh botit mentang berkeliaran. Maka anak aneh, orang dalam bulan Ramadan tetap kadang-kadang berbuat maksiat. Biasa yang membedakan dorongan dari hawa nafsu ataupun dorongan dari iblis, menyo dorongan dari iblis nyo kadang-kadang na yang hancocok dengan hawa nafsu. Mesti lagi contoh ibisi batanyo iupoh go. Yang pohnya tabuh hal yang menyenangkan, kengkon. Ada orang ke darah mentang ya. Tayu sia kameng ti mana mentang ya belum. Ya poh go. Tapi kadang-kadang dibisi lagi na pembisi bat telingatnya iupoh habiskan nyawa orangnya. Yang biasa dorongan-dorongan yang lagian yang hana disenangi li nafsu tanyo yang ngeken bisikan dari iblis. Tiba-tiba bak tak sembahyang. Yang biasa dari iblis. Nyo dorongan hawa nafsu, nyo atira ada juga lah mesti semangat. Itu yang biasa contoh hawa nafsu, yang biasa contoh ngorinang dari tebi. Dah nak mencihnya. Aku dah pegang contohnya yang mengapa kampung. Segala tak kalen urinang, galak tak cukai, galak tak ajak urinang pada tempat-tempat tersembunyi untuk lakukan hal-hal yang dilarang oleh agama, yang bisikan hawa nafsu. Nah kadang iblis juga bekerja sama, mendorong tanya hawa nafsu juga diajak, iblis juga diajak. Cuma oleh ulama gepegat pagar. Cara tapagari bisikan dari iblis dengan berzikir. Sebab le hadis yang diberi Nabi ketika tanya tersebut zikir nama-nama Allah, nya iblis mundur, menjauh dari katanya, terbakar dia. Adapun nya bisikan hawa nafsu, nya cara ta kendali jih dengan tak ingat mati. Mesti nafsu katanya pingin tak katanya untuk tak manfaatkan peng yang na teritorinya untuk makan besar. Ni ablo udang lobster, tanik pajuh haya-haya kera, tanik posting. Tak, ada kan damun yang dalam pajuh makanan betul le. Dalam pajuh makanan betul le. Sehingga hang nampak pajuh tu. Foto pe ile dan dampreh balah komen. Lebut kalau pi mimi hampak pajuh balah-balah komen dulu. Ya contoh mental lembaga. Napen virtual be. Ikun li hawa nafsu ron ya ablo lobster. Lobster seperput kilo virtual be kadang-kadang. Nyati kilo per tu ti kan seperput ti krek kadang. Ti krek virtual be. Untuk buat mi peh mutang hansip peng. Ikut hawa nafsu, ya blow lobsternya, ya pegat mi. Tapi miara ni ingat mati, hanroh ni blow. Lung yang napeng ronyo sirtori bay ke bilik Allah. Nyapengnya lung cok mentang 50 lung sedekah hatanya njek ke tinggai amal lung lo akhirat. Bisa jadi lung tak tersebut mati. Yang gara-gara ni ingat mati, ron hana jadi ne urungkan niat ne pajuh mi lobster, ne cok peng teritori benyan separuh ji ni bersedekah, buku wakaf, sedekah, infak dan apapun namanya. Pokoknya buat jalan kebaikan. Yang telah tahu cara tak kendali menyo bisikan hawa nafsu. Yang contoh mentang, mungkin le contoh-contoh lang kitab disebutkan. Jadi menyo dorongan dari hawa nafsu tak kendali ji dengan ingat mati, menyo dorongan daripada iblis ataupun jin kendali jih dengan banyak berzikir. Tapadu mendua bohnya, ya insya-Allah bisa membentengi tanya daripada pengaruh-pengaruh yang hanagat. Tak berzikir pi benar, alian tak ingat kemati pi benar. Malah dia berahli ulama, nabi kemuliaan li Allah ke orang ingat mati heboh kemuliaan. Pertama segera bertaubat. Sebab tanya punya sabi-sabi tak ingat mati, yang lagi tanya balina saudara tanya kampung sebelah anu wa Allah. Berusaha balina orang yang lebih muda ditanya kagua wa Allah. Berusaha lomna yang lebih hana sakit tapu hana buklam balik duduk je kupi dapat tiba-tiba bengah kagua wa Allah. Bisa saja kapan-kapan tanya. Ni tanya tak ingat mati tapi menyona ada pubut dosa, terlanjur dosa, hantar tijik tunda bertaubat. Hukum bertaubat wajib kan sunat.
Tanya yang sering tak ingat mati, kelebihan pertama gebila Allah menyegerakan taubat. Kelebihan yang kedua gebila Allah merasa rida hati dengan apa yang tak miliki. Orangnya na Honda taboh mudah batajak bernun, ana payah yang dapat, ana payah pre Honda gop. Kam merasa bersyukur walau hana motor. Sebab bisa jadi tengah kam mati kupu motor. Yang tak taboh tanda ji. Tak taboh kelebihan ni. Kemudian yang kelebihan tanya sering ingat mati, na rasa senang dan gembira saat tanya ibadat. Pakan senang tanya ibadat, karena dalam hati tanya boleh jadinya ibadat terakhir. Nyo sembahyang isya terakhir. Dia tanya sembahyang ni hana tak ingat hal lain, tak ingat ke Allah. Intuk tanya subuh tak ingat lam, nyo sang subuh terakhir long, sang muluh merumpak li. Sang ada teman subuh dengan keadaan tak upayakan sekusyuk-kusyuk je. Padahal hai tim kucung sampai habis. Kau itu nak upaya le untuk tak sembahyang dalam keadaan merasa senang. Pakan nayo kadang-kadang dia tak sembahyang dia ber tak sembahyang berbagah le. Bengeh kengku imum yang payang tak baca ayat. Anak pada fikir dia nego hai sembahyang dengan Allah. Ibadat dengan Allah tengah ada pegah abang dengan Allah kupu bagah-bagah tak le. Ya urang ipat solang kama. Hana deuh langit tentang dia hana deuh dunia pun le bagah je dah tebit. Antara dia dalam masjid menam perasaan bagah je tu bagah li. Karena nak anggapan ada singoh dah pupah. Singoh dah pupah lam. Yang karena nak perasaan tanya panjang umur. Pinya tak puduk mati ika mata tak ingat tabi-tabi pajan-pajan tanya bisa mati, nya atanya bisa tak hilangkan. Maka leboh kemuliaan bila Allah orang yang ingat mati. Pertama segera taubat, yang kedua rida dengan pu yang dalam jaro, hana perlu minta lebih. Yang kelih katanya udip dalam keadaan waktu tanya ibadat dalam keadaan gembira dan senang hati. Ini yang jawaban ji. Perlu ingat mati untuk lawan bisikan hawa nafsu, perlu berzikir untuk lawan bisikan iblis. Para jemaah yang bertanya nak boleh tanya lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi Mudi yang kamu mulia, tuan sebagai hamba Allah pensiru hamba lain dan pensiru yang berbudaya. Cuma dengar bahasa ini terjun yang ayah bersih dan cukup buaya cukup ijazah boleh lupa. Tapi dijit juga anda. Assalamualaikum. Hanya sunat Fatihah atau Alhamdulillah. Dan nama laut, main orang kan nama maling. Lalu ni bahasa Inggeris, yang Nabi itu Iban yang sebenarnya bahawa di Muhammad dasar. Yang orang nak pada, ini tak biarkan. Tahu nanti guru ada ada cupai. Ini kalau dah desa doang, mungkin doang sih. Terima kasih. Pertama masalah ahlu sembahyang. Nyopi lun nak pernah lun sampaikan dalam pada pengajian dan nasyid yang gekoh video pengajian lung. Hingga nama abah-abah di lapangan pegah Abi Mudi ke pegah hanjit baca Fatihah le sembahyang. Kan hanjit baca Fatihah, hanya lung ulang 3 tip baca lampung. Yang giyu leh ta sembahyang pertama istighfar. Yang giyu le. Istighfar, pakan istighfar yang giyu le sembahyang. Hikmat ji karena sembahyang tanya sembahyang hana sempurna. Payah orang bersempurna sembahyang. Salah sabuh syarat baru itim kusyuk dalam sembahyang beik tapi nah ubina dunia latih. Mangken urang dah tengok udit dalam dunia mana pindah dunia latih. Tengok nahun, nah hawa ke motor, hawa ke rumah, hawa ke makanan, hawa ke pakaian, hawa ke HP, dumpu le hawa tu. Jadi hak pada pindah hatanyan baik mukuman ati. Kam selama hatanyan hak dah pindah, payah itim kusyuk dalam sembahyang.
Jadi sembahyang tanya, sembahyang yang hana sempurna, na kekurangan. Jadi karena na kekurangan bantadang pun Allahu Akbar. Apa maknanya? Allah Maha Besar. Hana yang lebih besar daripada Allah. Yang mulut berucap Allahu Akbar. Tengah mulut berucap Allahu Akbar. Lama mati tanya, bubagah ahli sembahyang karena bola ini main lihat tu warung. Berarti na yang akbar lain selain Allah, bola. Nah yang akbar lain selain Allah, warung kopi. Nah yang akbar lain selain Allah, pementang yang teringat tanya dalam sembahyang. Maka gekeli malaikat saat tanya sembahyang, kadzabta, sulitkah kan? Mata dang Allahu Akbar, babah lagi Allah Akbar latih. Nah lain lebih akbar, nah lain lebih raya. Tinggal tengok cuk sembahyang. Karena tak sadari rote, haik tak sempurna ibadat ke Allah. Maka menanli salim, enggak anjurkan dalam hadis-hadis you istighfar, laki ampun ba Allah. Astagfirullahalazim. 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 Allahumma antas salam minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Baca yang sampai habis. Yang giyu baca dalam ayat kursi. Karena dalam hadis kepada Nabi, barang kasoi baca ayat kursi li sembahyang fardu, tidak ada di antaranya dan syurga kecuali kematian. Artinya pemisah haji dengan syurga ke kematian. Menan kematian karena hanali pemisah hati. Yang janji Rasul. Tapi harus rutin ke baca ayat kursi li sembahyang. Kemudian pulang giyu dalam hadis-hadis li sembahyang. Menyolih maghrib dengan subuh dibaca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 ga. Di maghrib 10 ga li subuh. Menyolih sembahyang lain hana giyu. Kemudian ahli sembahyang 5 lam giyu lam subhanallah subhanallah 20 ga. Alhamdulillah alhamdulillah 20 ga. Allah akbar 20 ga. Yang atanya mampu menghapuskan dosa-dosa kitanya selama dosanya nak sangkut paut dengan manusia walau sebanyak kubah ilaut, air buih di laut. Yang nepegah dalam hadis. Hana dalam hadis oleh sembahyang ni baca Fatihah hana giyu. Kan hanji pada dalam form. Hana yang giyu menali sembahyang ni baca Fatihah. Tapi yang nak giyu menali sembahyang baca istighfar, baca ayat kursi, baca la ilaha illallah wa la syarika lah 10 ga maghrib dengan subuh. Alnian baca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Mang ketimbang tapu tang baca Fatihah lebih good. Tapi kanya yang giyuan. Itanya bengah i doktor mesti iu bengah pajoh bu supaya banjaga tengut perut tanya yang kasah si malam bengah na be giling kosong. Mambutan laputan. Pada hana pajoh tapu, pajoh gerpu nak pada kosong dah. Jadi baca Fatihah di sembahyangnya kan hanjeut. Nah si urang begah lah dom nyan bid'ah salah. Sesat. Ilung kalau begah salah dan sesat, lum begah tak baca Fatihah di sembahyang, kan Fatihah yang giyu na lain wirid dan amalan yang giyu pakan hanyan mentang yang tak buat. Kupu tak buat ada yang hana giyu tapi kan hari mek dalam form. Yang ulang mek dalam form. Kan hari baca Fatihah di sembahyang dan kan hanjeut. Jeut tapi kanyan yang giyu. Pakah hendak pupuk yang giyu. Li salim istighfar lillah, tabarak maah ba Allah. Alian baca ayat kursi, baca tasbih, tazkir, tahmid, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar le ga tepu. Nya lu rasa getanya yang ka berokan ubukkan han biasa dah baca wirid, urangnya melai tapu biasa. Karena wiridnya ji hana tapu biasa haideng. Dan na leboh wirid yang ada jid baik ni tinggal. Juga anjurkan oleh ulama-ulama. Pertama istighfar. Karena tanya ti uro dalam keadaan berdosa. Yang kedua baca la ilaha illallah. Baca la ilaha illallah yang puhi kemakjih untuk tajdid iman. Iman manusianya nalai macam. Puik macam lah. Na iman yang tabi-tabi na iman tabi-tabi trun. Na iman hanai trun. Na iman yang trun. Dah iman makhluk Allah yang tabi-tabi hantam trun. Iman anbiya dan rasul. Yang tabi-tabi hanai trun. Dah iman yang trun tabi-tabi hanai iman orang mukmin yang selalu bermaksiat dan hana pernah bertaubat.
Ta iman yang mabaksud hanai hanai tren iman malaikat. Maka malaikat naik ibadat sujud sampai kiamat dunia. Naik ibadat rukuk sampai kiamat dunia. Ta iman yang tren iman orang mukmin biasa. Atele taat ate kurang taat itren. Maka cara ta perbaharui iman supaya iman danyo baik tuha, baik au, baik bro, baik lapuh iman ji kepada Nabi fa'aksiru min qauli la ilaha illallah. Rasul nekeun mak sahabat jadidu imanakum, perbaharui iman kalian. Nita yang li sahabat pada Rasul, kiban kamu perbaharui iman? Nyoba je mangak baru tarah, tak borinso, tak bo molto, mangak wangi, tak gosok. Iman kiban cara tak perbaharui. Aksiru min qauli la ilaha illallah, perbanyak mengucap la ilaha illallah. Maka gak anjurkan di samping istighfar baik pernah tip urut tertinggai baca la ilaha illallah. Yang kele itu selawat ke Nabi. Nyan leboh amalan. Nyan leboh amalan nyan wirid dan zikirnya ada hana tarikat pijin baca. Nanti ilu hana lu acok tarikat pakilom hana lunjak ba abu pulan lunjak ba abu pulin hana mempuat acok tarikat selawat hana payah tarikat. Al-Quran innallaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya yang lego 4 tarikat selawat Al-Quran gak giyu Allah pun tarikat hana payah tarikat selawat. La ilaha illallah ada hana tarikat pijik baca. Mentir acok tarikat dan Iban? Hana alam Al-Quran ngicok tarikat, tapi Allah Taala mau guna juk wahyu langsung ke Nabi kan je kupu pakai perantara Jibril. Yang salah satu cara berarti kita nyo giyu mugure. Di tarikatnya memang dalam Al-Quran hana perintah. Tapi secara umum lagi contoh wabtahu ilaihil wasilah, cari untuk menuju kepada Allah, cari olehmu akan wasilah perantara. Artinya tanya lam udipnya mungkin langsung bisa terdekatkan diri dengan Allah kecuali melalui perantara-perantara. Lagi ibarat ji tanya hana geduri le upati bancara dan laki bantuan ke kampung. Payah tamu tumpang ile ba urang yang tong upati. Talake ba kepala dinas yang kamu turi yang pernah kejak kampungnya atau na warga ino yang kaje ke pegawai dengan tu upati menumpang urang ratnan. Jadi tarikatnya makna ji cara. Jadi gato cara le gure-gure meno cara ni meratib baik tiga tok betruk tingkat dumnoga benazir tuhga lu semayang isya benazir tuhga lu subuh yang cara-cara yang itu yang akan tarikat. Jadi artijih punya wirid-wirid yang kagak ajar langsung li Rasul dalam hadis-hadis ada hana tarikat meskipun langsung amal. Ini tarikatnya ke penghubung menteng, ke tukang supaya mengatna cara dan adab kitanya dalam beramal. Yang baik tarikat hana ni acok ni beramal pitan. Jadi kahana tarikat hampulain na selawat baik tarikat bihana selawat bihana. Teten lurun bakah nam selawat adalah hana dari tarikat. Te pakai acok tarikat, bakahana bending tarikat, ni selawat hana tarikat bihana. Jadi kahana tarikat hampulain na selawat, hana tarikat hampulain na meratib. Jadi menan gambaran ji tentang wirid le sembahyang kan hanjit baca Fatihah. Sebab tanya nak pernah lempegah gara-gara ikoh video na orang dalam form fikir long ada masuk orang yang pegah hanya baca Fatihah le sembahyang. Kan lempegah hanya baca Fatihah tapi lempegah long kan Fatihah ile yang giyu. Na lain yang giyu yang hana dah buat tanya dah tinggal. Dari pihak Nurina Iban ada pertanyaan. Mantan nawatnya pas bak gure-gure kamu Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia di Tengah. Ini lagi apa masih sambungan pertanyaan yang barusan mengenai wirid sembahyang. Jadi nyatilah maknanya
langsung tanya Mbak Abi mengenai tata cara wirid bersemayam. Karena dia tanya yang telat semayam tentu saja anak musiga mengkimu dia semayam. Istilahnya tapi mesbuk. Jadi supaya wiridnya niat berjalan dan orang yang masbuknya tidak terganggu, nyo mohon Abi jelaskan karena sebagian orang-orang budaya dengar video dari Abu lebih meratip dia semayang mengganggu orang yang masbuk. Jadi dalam halnya mari sama-sama kita dapat jelas Pak Abi ibarat tata cara yang sebenarnya. Ini dokumen yang dapat Tuhan disampaikan. Mohon Abi memperjelaskannya. Persoalan tersebut memang ada perbedaan pandangan ulama. Ulama dari kalangan Ahlussunnah sendiri juga berbeda pandangan kan dari ulama di luar Ahlussunnah. Jadi sebagian ulama masih dalam aliran Ahlussunnah wal Jamaah berpandangan membaca wirid dan zikir dengan suara besar di dalam masjid sementara nak orang lain yang sembahyang nyona yang hukum haram bila pasti dengan zikir danyo terganggu bacaan orang lain. Ilong secara pribadi karena ilong hanya mampu long sembahyang secara khusyuk ulah mampu berkhusyuk bacut baik tingkat-tingkat dia tepu. Mio raya tak sumit memang terganggu dia. Dia baca Fatihah yang habis-habis entah. Puluhan dah baca model kuliah ayyuhal kafirun naurun dia kom duka-duka habis-habis dia baca kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun la a'budu habis-habis la a'buduna. Kadang-kadang terganggu koknya dengan suara speaker yang raya su. Nyo pasti terganggu dan le orang yang baca wirid raya su nyan gedepu terganggu gop secara pasti nyo bukannya haram. Kan haram baca wirid haram mengganggu gop. Nya bumpum kan haram baca wirid. Mesti nak urang dengar-dengar. Ingatkan baru balik kauri rumah berkahwinan ni kedua malam hana dengar ke. Ni cok Quran ni yak ber sampai penyunggot nyan mengganggu kok nyan dengar-dengar. Nak dosa? Dosa kan dosa berquran, dosa perkaru gop kita dalam bom. Nanti beralih sama lagi Ahok yang pegang hanja berquran. Kan hanja berquran. Hangga bi perkaru gop. Walau tak perkaru dengan Quran, dengan baca zikir, punya rencana nak minta pahala baca Quran, baca pada tempat lain. Kupu yang tak baca dalam penyunggop. Kecuali orang yang masruk pikan. Mejen bihana tengok kita rahat kerana tengok 2 malam. Bedah tanya baca Quran, tak perlu dalam penyunggopnya, kerana giyu mengganggu gop kan. Jadi membaca wirid secara berjamaah rame-rame menyobak tempat yang di pinggir jalan yang na kemungkinan besar orang telat truk piuh motor telat bandar jenguk likut na orang truk mendua bosu ataupun lebih tengah kesemayang masbuk nyo pasti mengganggu haram hana pasti makruh mancaraji lungkalan praktek bak nang rogop lagi lung pegah benda masalah puasa bak gop wate cara gu baca wirid hana tak berayak su li salim qimum punya orang kabeh mufum qimum geim masing-masing wirid kero masyarakat tanya punya geim qimum mesai tebiak ju anai wirid di cara ji mengambil tak mengganggu orang astagfirullahalazim ubut lepelan tu wate baca subhanallah nyelung kalam praktek bagop subhanallah raya ke limum nah limum geim maju baca kero uri likat kan sit jadi hana dari pun subhanallah sampai man leplu lega raya-raya ada musuh. Nyebab gop nama model cara praktek mungkin kita lakukan bertanya. Subhanallah yang gei maju. Kang gei mana keun hana peraya le. Subhanallah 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 subhanallah. Sampai truk level lega alhamdulillah gei maju. Alhamdulillah alhamdulillah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sampai level lega. Yang natabo sebahagian langro menan cara praktek biasa dari kalangan para habib-habib unggalan menan cara praktek wirid. Jadi orang ilika hana terganggu. Jadi Abu betul nana pegah lagi dalam video. Sebab nalun tayang Mbak Abu sendiri ni pegah le Abu
tawirid raya-rayanya untuk taklim. Makna taklim tak ajarkan orang ilikut mengak kita. Oh. Man iknyo taklim sampai kiamat dunia hanjit jeut. Mia orang ilikut kamu form untuk phone-phone le dah taklim. Man sampai taklim. Kamu peloton taklim lebih kan mungkin orang tak salam. Ini yang jajak masjid orang sat. Jadi karena orang tak salam jajak masjid dah yang kau kita cara wirid. Hana pelele dah peraya. Tapi sehingga bandar orang baru dalam tahun 60 roh tang orang baru yang wajah-wajah baru kan dah turi kan le orang awalnya dah praktek dalam raya mengagak lantau dah purna. Malam yang pendapat Imam Nawawi je nekala dalam kitabnya Imam Nawawi si gelarang zikir raya yang mengganggu orang sembahyang gelarang. Mana ke hidayah ke praktek hidayah orang sembahyang terbatas orang tak sah. Silagai mudi hidayah dalam ladih atau hidayah barang kapat yang cidit orang masbuk. Na seksi ke hidayah na pengurus yang gepelit anak mit baik sampai masbuk sembahyang dak na masbuk paling tiro dua ro. Maka idih dak ke wirid ke zikir raya ana masalah. Baca ju subhanallah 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 raya ju. Tu yang masjid Bineh Jalan Raya urang yang deng motor nama 3 motor kan nama 3 ida. Ada mesti preh ida untuk kau salim mengambil tip tak semayang. Ya kan? Kau salim itu ba masjid yang kau salim minan tadang. Mahan pada ikut jamaah trip tan dia nah. Jadi nak pasti nama sebut menyelan dayah lang komplek tebak balai pengajian disuputkan nenek mit kamu sapat ya berit. Ini merah nama sebut dah wirid raya hong ina nak mengganggu kau. Ini menang kira-kira jawapan dia. Jadi kan secara mutlak wirid dan zikir yang hanjut tetapi mio pasti mengganggu yang harim yang pasti makruh. Alian dibolehkan dan berzikir berjamaah ramai-ramai punya tujuan untuk taklim tapi yang namanya mengajarkan hana tabi-tabi. Kita sekolah nama belajar kena tamat. Ini nak belajar nak tamat-tamat. Tajak SMP nak tamat ni jak SMA nak tamat. Purna wirid ke urang gedeng. Takkan dah wirid ju sibelun deh. Tinggal lainnya tak baik dia tak pimpin, tak ciu kata oh nak kata Allah dah pimpin lam. Namanan yang enggak anjurkan le abu. Kemudian dalam tarikat memang beda-beda cara. Buno yang lum pegah ilung yang menyo tarikat yang biasa gepraktek le para habaib atau le para keturunan Rasulullah. Urangnya lum kalan cara wirid le sembahyang, istighfar le getruk dan mandum nalang hadis atayan kali pernah belum baca lang kita mana berdasarkan hadis. Malah na salah sabo hadis tayo yang hana ada praktek li uranyo, bagok mendai praktek igalong kamat baca subhanallah 30 ge, la ilaha illallah 30 ge, alhamdulillah 30 ge, Allahu akbar 30 ge, astagfirullah 30 ge. Igalong kamat. Padahal hana li urang praktek yang galan. Tapi bagok na yugalang kamat ja subhanallah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah diploga Allah alhamdulillah alhamdulillah Allah akbar astagfirullah astagfirullah diploga ba yang ke-10 hati astagfirullah takun astagfirullah li lelaki ampun ba Allah li kelun wali walidayya dan kedua orang silun wali jami'il muslimin wal muslimat. Nyanna salah satu hadis yang gepegah Rasul barang kaso ikun subhanallah diploga yugalang kamat nyan ikun kelun la ilaha illallah kelun alhamdulillah kelun Allahu akbar kelun istighfar keji. Istighfar dah kenyang gejuk ketanya oleh Allah. Pu makna gejuk ketanya gepampun dosa. Jadi tengok tadi samang lan sembayang dan hadap Allah. Menyo Allah geterima istighfar tengok kalang keadaan ampun dosa. Kan balu tapu masjid tajak ju masjid tak sembayang lang keadaan menteng melabur dengan dosa. Jadi truk kenan gepurna lah agama man le urang dah nak praktek le. Orang biwate. Tadu kedai kopi menyunju mana ada teh. Kesembayang ziat tagai wate kadang-kadang tak menghitung tan. Jadi le sebenarnya praktek wirid-wirid dan amalan malah kan oleh sembayang, yo golong sembayang pun na wirid. Cuman le urang hana le ge baca, na le praktekkan. Ino kau pumada kun Fatihah tau. Na dadum Fatihah bida kun. Jadi inti ji wirid dan zikirnya baik dapreh ke pimpin. Benar kesadaran dari roh tu. Kesadaran dari roh tu tak manfaatkan lu sembayang yang taduk tarenungi ziat etna but sembayang yang tanya pubut benar. Tak baca. Kadang-kadang kita baca wirid-wiridnya menjadi penyebab Allah keterima sembayang tanya. Yang jaga yang maksud untuk pegang. Memang inti waktu ni cok tarikat bak gure sebahagian na kadang yang beda. Bila contoh
baca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 ge. Na ladum tarikat hana ge praktek le maghrib. Ya hana pun terserah, tapi yang paling nak pegah dalam hadis dan le kan tabuh hadis lu pedumboh orang yang baca tanya 10 ge le maghrib dan le subuh nya ge pelihara oleh Allah daripada perkara yang hana tak inginkan. Ge angkat 10 derajat, ge pampun 10 buah dosa dan gebi hasanah 10 buah hasanah dan tanya ge jaga daripada iblis, ge jaga daripada jin, ge jaga daripada hal-hal yang hana tak senangi. Tapi syarat wirid baru menumpak fadilah dan keutamaan menyoik dibaca rutin. Yang baca 3 2 dan pray 2 urut dan baca dan pray 3 bilion dan baca dalam praynya ha menumpak fadilah. Pahala menumpak, pahala baca wirid, tapi keutamaan yang dijanji dalam wiridnya yang ha menumpak. Dan baca la ilaha illallah wa daulah li maghrib dan li subuh 10 nya naga berat syarat dalam hadis juga lam nerobah posisi du mantang lagi du tahiyat akhir. Miokan nerobah nyan fadilahan menumpak pahala tagai. Jadi duk tahiyat akhir mau kan? Nah, praktek ju kiban duk tahiyat akhir. Yo gala merubah posisi duk baca tayan le. Makanya ni kalian habaib atau baca wirid atau ulama-ulama saleh le geduk lagi tahiyat nak rubah le posisi duk. Baca la istighfar, la Allahumma anta salam sampai habis baca la ilaha illallah wahdah sampai habis, inti baru gerubah posisi duk. Anan nasabohlom amalan masyarakat Tanjung Aceh umum ji hana le praktek le sembahyang Jumaat. Le sembahyang Jumaat kamu punya samalanga geyu le abu bacanya. Karena lang kitab yanah lang kitab le mentulis. Tapi karena masjid yang dalam komplek Dayah Mudi, masjid masyarakat, jadi hak dah wajib mendum. Aku ke santri sagai tayu bagian masyarakat kadang-kadang nak praktek. Nah amalan wirid khusus uro Jumaat yang barang kasoi baca tanyan ge pampun dosa dan ge pelindung oleh Allah sampai Jumaat uku. Pertama baca surat Fatihah 7 ge. Nyampe robah posisi duk. Habis surat Fatihah baca kulhu 7 ge. Habis kulhu 7 ge baca qul a'udzu birabbil falaq 7 ge. Alian baca qul a'udzu birabbin nas 7 ge. Paling ambil waktu 15 minit ke? Habis 7 ge, benar. Baca Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bihalalika atau aghnini bihalalika wa an haramika aghnini bihalalika an haramika wa fadlika wa bi ta'atika am maksiatika wa fadlika amman siwa. Nyan baca pe ge. Kemudian tamah ilahi lastulil firdausi ahla limangga sampai habis. Ni haik ke yang atas yang mentam pe ke. Nyan yang na praktek atanyan mio di luar Aceh, di Palembang na sebahagian masjid, di Banjar Kalimantan na sebahagian yang praktek. Pi rata-rata masyarakatnya hana li baca atanyan. Jadi le datat wirid-wirid khusus yang khusus Jumaat bi hana orang lain dan le sembahyang Jumaat. Le datat yang hana ada pubut. Makanya dalam berah kembali kata pertanyaan muno kan hanji baca Fatihah, tayak baca ata yang hana geyu le sembayang. Yang geyu khusus le sembayang nyan. Tak baca lain nayo, dia kan galak bertentangan biasa masyarakat awamnya biasa galak pubuk yang bertentangan. Mesti geyu bacanya, tak baca pula ing ro, tak geyu pula ing tak baca ngyo. Akhirnya menan di baik salah ahli pemahaman kan hanji baca Fatihah tapi rumiak baca kan ata yang khusus geyu bawa teh yang. Terima kasih kepada Abi yang telah memberikan banyaknya ilmu kepada kita bersama. Maka dengannya berakhirlah sesi yang kedua yaitu sesi tanya jawab. Maka berakhir juga yaitu acara kita di malam yang berbahagia ini. Selanjutnya penutup beserta doa nyo lagi kesediaan pada Abi sendiri. Pertama kalau lungtup na lumbi padem-padembo doa. Pertama doa untuk merumpak anak yang saleh. Kan merumpak bijikkan anak saleh. Tentu anak kana. Na amalan wirid. Na baca ti uro sambil gusuk baule anak mit. Al-Baru tu juga Allah Maha Baik maknaji. Ar-Raqibu tu juga Allah Maha mengawasi hamba. Asy-Syahidu tu juga Allah Maha menyaksikan hamba. Gusuk baule anak mit. Al-Baru tu juga
Arakibu, arakibu, arakibu tu juga. Asyahidu, asyahidu, asyahidu tu juga. Baca inna anzalna sampai habis 3. InsyaAllah anak yang terakhir menuju ke anak yang saleh atau anak yang salihah punya inang. Dengan gepubut le urinang je, le ragam je, le nek je barang kata je sambil gusuk ulai nak mit baca yang. Di pelalai nak mit dengan doa, dia baca doa tiuro na 3 benda kajit. Sambil gusuk ulai nak mit tip uro bengah dah teput baca uro yang nawate baca al-baru, ar-rakibu, asy-syahidu 7 juga baca inna anzalna sampai habis 3. Yang amalan ji. Kemudian meyo pelai tanya gebi ketenangan udip, ketenangan la rumah tangga baik nak karu-karu asal rumah ya ngan anu rumah ngan lako melintang ngan tuan. Nyan na doa watene wo rumah ni baca ya kursi 3 truk alian kulhu le 3 truk. Nyan te tamang le tamang lang rumah buka pintu tamang lang rumah baca ya kursi 3 truk kulhu le 3 truk. Waten tubit 3 truk. Tapi tubit yang masuk inan tubit tinggal rumah. Mana tubit tinggal rumah tubit jak kudai, tubit jak ber, tubit jak bekerja, kan tubit ya arun bro. Tubit arum ru atau ya cok barang di luar rumah yang datang mengelum yang kan tubit meninggalkan rumah tubit sian. Tubit yang meninggalkan rumah yang nak payah tiradang dirajak pijit nak baca ayat kursi 3 truk kulhu lega 3 truk. Nya insyaallah merumpak keutamaan fadilah jih atau khasiat jih iaitu gebi ketenangan orang yang tinggal dalam rumahnya. Dia mentang 2 macam, nanti letak tunjuk hampa main. Jadi pertama doa supaya orang dalam rumahnya baik karu-karu, berjerah, beraman lebih-lebih. Baca ayat kursi 3 truk, kulhu lega truk. Wate tamang dan wate tubit. Alam 3 truk, mangat anak tanya keturunannya berjuk ke anak yang saleh, baca sambil gusuk ulai. Ni baik pelalai dengan bulain, dan pelalai dengan doa. Walaupun ada bulain, tapi yang bulain doa benar surah 3. Baca al-baru, ar-rakibu, asy-syahidu dan inna anzalna sampai habis. Yang lagi kalau terima ijazah daripada guru-guru dan para masyayikh, berarti kalau ijazah kurun-kurun memandum, kamu terima ni kan? Alhamdulillah. Sama-sama dengan baca doa, mudah-mudahan Allah kabulkan hajat dan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhuma kama rabbawna shighara. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن وأحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ثبتنا على الحق فيما نقول وثبتنا على الحق فيما نفعل وثبتنا على الحق فيما نعتقد إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا محول الأحوال حول أهوالنا إلى أحسن الحال. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا وصلته ولا عزوبا إلا زوجته ولا طفلا إلا ربيته ولا ولدا إلا أصلحته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاة ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معين يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك بفضلك عن من سواك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين على هذه النية وكل النية الصالحة أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله